Aggustimi 1993-imi pisiniarfiup Sabiinap ukiunik 40-nngortorsiornerani piginnittaa Amalie Sabine Hammeken panimminik Danmarkimiit tikeraarneqarsimavoq. Pani Nuummiittut ilagalugit pulaarparput taakkulu kingumut qiviartilaarsimallugit. Amalie Hammeken, tassa illit ila uigigalugit niuertorusiusimavoq. Niels Hammekeniugaluaq. Ja. Niuertorusiunikuuvoq. Tassa taamaalillutit illit isumassarsiorfigaa immaqa pisiniarfiutitaarnialeravit. Tassami ikiupersaartuaannartarpara illup ilaani taamanikkut immikkulluunniit allaffeqarneq ajorami illup ilaani allaffeqartarmata unnuk sulereernikkut ikiortoqartarpara sulitillugu. Regnskabi allallu tamaasa. Tassami aammalu kangermi pingaartumik ulapikkaangata. Uuttortagassaagallarmata suut tamaasa akeeqqanngitsut sumilluunniit KGH-mi akissersinneq ajorput. Suut nunaqarfiit niuertorusiuffigisimavai? Kangermi tassa katikkatta Kangermut aallarpugut pujortuleerannguamik tassa ilaalluta. Tassanilu Niels tasamaneereersoq ukiukkulli. Taava tassa Kangermiilerpugut taamanikkulli. Ukiut qulingajaat. Taava Nuummi ukeqqaarluta taamani Niels napparsimagami. Kangi Nuuk kippasilluni kangi kippasinnerugami suli ukiukkut issilu masallu niuertarfiit ujaraanna kiassaateqanngitsoq. Tassa ukiorpassuit sullivigalugu napparsimalerluni tamaanga pimma tamaani eqqaarpugut. Taava Kangeq, Qoornoq, Qeqertarsuatsiaat. Kangeq, Qeqertarsuatsiaat. Arsummiippugut aamma ukioq qeqqa. Taava meeqqiorpusi nunaqarfiit assigiinngitsut tamangajaat. Tassa niviarsiaqqat ingasavikkami. Niviarsiaqqat ingasavikkami Kangermi tulleriiaaginnaat atisanillu ineriikkanik pissaqarnata. Juullilersoq nuersagassat juullilivisoq aatsaat tikikkaangata nuersaasarpunga tassa ulloq ineraangama, innaleraangama nuersagassaninnut ilillugu. Unnuami iteraangama ingillunga nuersaaqqillunga sisamat taakku tamaasa juullimut inerniarlugit. Tassa taamanikkut ulapitsigisarpugut saniatigut. Katillugit tallimanik meeraqarpusi. Ia. Taamanikkut. Taava Nuummeeqqaarluta Qeqertarsuatsiaaniileratta. Tassa Stiffi inuugami Qeqertarsuatsiaarmiut qujagisaat. Ernituat. Ernituaat. Ila taamanikkut inuugai sunaaffa ippigusullunga sanngiataqqavaniikkami Chicagolliusaami pisaqarluni ila pillattorsuit aqqusinersuamininnguakka ammukaraangama sunaaffa tassa inuungajattoq. Uagut isumaqarluta anaana toqulersoq, assut tassa nilliangaarmi. Qassinik ukioqarlutit illit? Sniffi, qassit, uanga 9 år. Tassa illit massakkut Qallunaat Nunaanni najugaqaraluarlutit. Nalliuttorsiorneranut anaanavit atatillugu. Ja, ja. Tikeraarputit. Ukiut qassit Danmarkimiippit? Ukiut 35-nngussavarput. Kisianni tikeraallattaaluarput. Tikeraartuartarpunga, ja. Qatanngutigiit pingasut najuupput aajuku. Illit qanormaa ateqarpit? Kaaka. Kaaka. Margrethe ateqaraluarput. Maani aamma Nuummi namminersortuuvutit? Naa. Namminersorunnaarnikuuvunga napparsimanaappillu. Qajassuut. Kisianni. Sulivarpunga. Sulivarput. Taanna suliffigisumik. Siina illit pisiniarfimmi aamma ikiuuttarpit? Ikiuuttuartarpunga. Amerlanertigut. Isaasoqartaqaaq. Isaasoqartarpoq assigiinngitsorput. Ilaanni aningaasat saateqarnerugaangamik tamakku assigiinngitsoq. Isaasoqartarpoq soorlu. Ullut assigiinngittarami. Akissarsiffiup nalaani soorunami. Amerlanerusarput. Ima, niviarsiaraangallarissumik ilissi makku atisat alutornartut tikikkaangata kammalaatissilu pissanganartorsiortanngilasi? Suu, tassa taamaassaartarpugut, pisaartitaajuartarpugut kisianni nylon taakku asoriasorujussuugami qanga inuusukkallaratta. Alersit. Alersit. Tillinniariarluta atulaariarlugu ilaanni ilisaratsigit. Malugitissanatalu. Aamma kingullermi taamaasiulaartarpugut. Ingammik peqanngikkaangatta. Ukua qanga festertartorujussuugatta. Qaaqqusaajuartuartuugatta. Aap. Anisullu sumi isumaqanngivissut. Uagut kammalaatigut qaaqqoriarlugit. Angutit talersorlutik inuusuttorsuit. Atsalersoq. Atsalersoqqissaariarluta. Atsalersoq. Nalunagit qaqugu marsertulerluta ilaaqamamik. Taava marsertut oqartarpugut. Ataatakkusaajuk aggerput. Naamik biiler. Aniateriarlugu. Naamik biiler. Ituarsaasiaagatta taava malugineqarniarpoq. Kusanartorujussuuvoq. Isertullaqqissimaqaasi. Amalia malussarneq ajorpit? Ila piuminartartorujussuugami anileraangat. Ilaanni ulloqeqqaannarsuaq tassa tikittoqaanga pingaartumik kommunimi pisortaagallarmat. Tikittoqarpoq taakkununnga kassuutassa tuukkiinnarlugit. Ila pitsaasaqaat qimatsivigalugit. Taamaasilluni. Atisat tikikkaangata. Atisat taamanikkut nalugallaratsigit imatut kusanartorujorujussuupput. Uagut pilerngortaratta ilaanni kusanarnerit ateriarlugit anigutta. Taava kammaluutigut aggerlutik pisiniartarami. Tassa aamma iluaqutigisartorujussuuvoq. Ilissi reklamiusarpusi. Reklamiusaratta. Aalajangersimasumik eqqaamasaqanngilassi soorlu. Uanga eqqaamasarpara meeqqat mikinerugallarmat. Isertitarakkit ima. Atisaat alittortut piareerluni ila. Anisaq ataatama isiginnut sapertarami. Nutaaginnaavinik atsalersortut. Illit tassa taamatut atorluasarpit. Ila, meeqqat atorluaqaat. Ingammik aamma pinngusat. Naamik isertullu allatsitsisussimasaq. Taava tassa sulaartoqartorlu ataataga anaanaga. Niuertarfimmi ataatama aqqartarami. Isersimasoqarpoq imaluunniit pisortoqarpoq. Paggaarluni. Tamakkua soqutigiunnaarlugit inuit maani imaattortarami. Paggattarami. Ilai fik blå øjne og tassa taamaattoq. Tungujorneq. Tungujorlutik. Maritakkut. Tilluusarlutik. Tilluusarlutik. Tilluusarlutik ajorami. Juulimi imaattortarami. Noqoruttarami. Uagut Kaakaalu uangalu. Tiitalu. Qujagisaanngivikkatta. Tassa. Ukua Steffilu, nukartaakkut Steffilu. Qujagisaasupilu pilussuuvoq. Uagut imertartorluta. Uagut. Immerlugu taakkukasi. Minnerugamimmi aamma imaanngilaq qujagisaasut. Pilluakataapilusi uffartut. Uagut imermik aggiuk. Anartarfiup ulikkaarpoq. Unnuk qulinngorsioriarlugu ilaa qamuterluta tamarmik iikkiartortaratsigu tunga. Ilamiit. 25 øre. Takkoorujussuaq. Takkuam angis. Ilamiit. Maria Kiss. Maria Kiss. Ila aatsaat tusaralerpakka. Aqqaluartaa sodavand tussagaangat aqqaluartaa Steffi annerusumik piumasarami. Suna tamaaveqqissasoq annerutinniartarami minnerusumik. Uagut Pinnasi. Pisarpusi. Pisarpusi. Taanna annersaajumasoqartarami. Nukarlersi tassa taamaattarami. Taamaattumik anginersaajumasarami sumulluunniit. Nukarliit taamaakkumasarnermik. Amalia, pisiniartarpit ukiut tamaasa forretningsrejserlutit soorlu? Nioqqutissanik toqqartuiartorlutit. Ilaana. Taava feriarluta tappavaniikkaangatta pitsaasaqaaq uanga eqqarsaatigivallaarnagit Nielsi ajunngikkallarami. Attaveqartorujussuusarpugut aamma iluasaarfigineqartaqigatta. Kisianni kisimiilerama tassa ukiut tamaasa-arniartarpunga ukiut kisianni tassa februarimi bilacenteri takutitsissatillugu tassa pinngitsoornak ajungajappunga. Ukiut tamaasa tappavunga. Ukiut qeqqa qimmuukkaangat tassa aatsaat piortortarakku massakkut una tassa aggustisi aallarteriarpat efterårsnutaat tassa tikeraassapput. Juulip kavaajut nutaajussuaannartoq. Anaana niuerniaraangami bilacenterimi ilagiuartarakku. Iluamik. Angumerisassaaneq ajorami sukkasarnermik. Ila. Tassalu pisiniaraangami silatoorsuugami ila. Akii paasilluaqqaarlugit aatsaat bestillerlugit. Tassami ila. Taava naatsorsupallaakkunartaramigit ila akii takoqqaarlugit. Tassalu aatsaat bestillillugit. Uagut pilluakataartarpugut Smagsprøve tamaviisa ooqattaarlugit. Suut. Smagsprøve. Aa. Ooqattaagassat suna tamarmi ila. Taqqamani. Pissanganartassaaq. Aa, nuannersorujussuuvoq. Uanga aamma ilaanni eqqumigisarpara anaana taama utoqqaatsianik kisitsillaqqinneq. Suna regnskab, suna pikkorilluni suna tamaasa allattorlugu kisitsisarama assut. Assa. Eqqortumik taamalu. Aani maskiinami immaqa upperinajor. Computerinnanngorsimavutit aali massa 78-iliilerlutit. Kisitsillaqqit. Aani maskiinnarruva. Aa. Ingerlatiinnarniarpiuk pisiniarfiit? Tassami naluara qaqugumulluunniit naluara. Tassa ajunngikkummi tassani nammineersinnaatillugu ingerlatiinnassaaq. Anaanama matuppannguuq nillussoq. Aa, aammami immaqa inuummarissaatigisarakku. Ila inuummarissutigisara. Aamma inunnut, timinnut niunnullu issiarusaarnanga angalaartuarlunga. Tassanngaanniit tamaanga qalianullu ullumi qanoq isorartutigisut atortarnerpara. Aa. Tassa inuuttassaatigisimasaq. Taamaluisarpara. Uanga aamma ataatsimik eqqaamavara. Pikanut qulaatungaanut aallartut ima kirsebær. Aa. Tikkumminik tillinniartimmanga ila. Naammattoortillugu una atortillugu. Cigarettinik sikaanillu. Sikaanillu. Qaqqamukarluta. Aamma ukua juuliisallu. Ataatattami eqqortumik peqqusarami sukukuangat naveertarami. Nuannalugu. Taama perorsagaat. Piisaarnartassuurmi ilaanni pisiniarfiit. Ingammik taamanikkut. Naa. Piisaaqaagut. Piisaartaqaagut. Soorunami. Amigaateqarneq ajorpugut. Kisianni aamma suna tamarmi killeqartarami. Paarisariaqartarami aamma suna tamarmi. Amigaateqarami. Uanga malugisarpara piisaarlunga. Aamma pisiniarfinni sammisarsimanavianngilaq immaqa aamma arlaannik sammisaqartarsimassuutit. Arnat. Tassami arnat peqatigiinneq ukiorpassuit aamma siulersuisuullungalu kattuffimmilu aamma siulersuisuunikuuvoq ilaasortaajuartuuvoq. Massakkut ataqqinaa aamma ilaasortaavunga. Aamma saniatigut assassugassat suliarikkujuttarpakka. Pingaartumik aamma sapangaaqqat manna tikillugu suli nioqqutigisarpakka. Eqiasunngikkaangama aallartikkaangakku inertiteripallariarlunga. Tunisarpatit. Tunisarpakka. Turistinut allaat anguttalerput. Uanga alliartuaartumik angajoqqaavut ulapittuaannartut ataata anaanaga. Eqqaamasarpara taakani forsamlingshusimi ila tombolertut tuniniaasut assigiinngitsut tamakku arnat anaanamik taamaasiorlutik. Arnarpassuit. Assut nuannertarpoq. Arnat peqatigiinneq. Arnat peqatigiinneq. Aammami ukiut siulliit katersortarfimmi taamanikkut namminersortut takutitsisarami. Taamanikkut aamma ilaasarpugut. Ullami kisorsuaq kalaallisoortoq qaqitillugu taama ittorummi atukkagut atisanik kavaanillu nivinngaatitseriffigalugit ulla kalaallisoortuararsuaq pingasuni ukioqarluni. Ima ilaliullugu. Assigiinnarpara tassa taama. Suummi taama allat nioqqutigineqartarpa taamani tombolaleraangassi? Tassa. Pinngussat. Pinngussat. Ila. Tassami Olisennikkut tamakkua taamani. Assigiinngitsut nioqqutit tamaasa imaattortarput. Arnat sanaavik Ilai assigiitigivakka. Tombolarlutik ila taamanikkut aamma akissarsiortorujussuusarput taamatut katersakkut. Tassa massakkut pisiniarfiillu inuiaqatigiingajaavissimavusi. Naasorpassuarnik pajutsissimavutit. Iluamik. Kikkut tamarmik naasorpassuarnik pajuppaannga kisianni Danmarkimi attavinnut tusaqqusaarpallaannginnama. Ugguarsimagaluarpoq ilai. Kisianni tamaani naasorpassuarnik tunitippunga ima. Meeqqallu ippassaq naammatsillutik sodavandi tuuppoq Carlsberg Pajukkami sodavandini. Nå. Itua. Uuma kalerrissimariaramiuk kaakaap ilisarisimagami uisakajaartupilussuugami. Tassa naammatsillugu sodavandituupput. Procentilu ilanngartarlugit nalliuttorsiornermi. Ja. Piisaarsimasorsuupput. Suu, nuannaartupilussuupput. Aqqarnajuikkami ila uanga kisianni uisaka eqitsisaanerlana. Uanga tiguseqaanga inuppassuit saammat taama amerlatigisut. Maani Qaqortormiuunerusut pisiniarfigisarpaat qaninnerusoq ilaa? Assigiinngeqaaq. Assigiinngeqaaq. Assigiinngitsuminngaanniit aggikaasarput. Kioskiminngaanniit nuna immaqa Qaqortumiinnerusut. Qeqertarsuatsiaamillu aamma tikikkaangami ilaa utoqqasaat soorlu kjolersiniartut, kavaajersiniartut, alersit, tamakkua pisiniartoqartuartut. Avataaniilluni tikeraartut aamma oqartarput taamanikkut pisiara suli pigaarput, tassa taama oqaluttuarput. Avataani tikeraartut pingaartumik apersortittussaqartillugu. Upersorteraleraangat taava ilagisarpassuit tikeraartut avannaanillu Kujataani. Ii, tassa takummaalissapput. Taamani iserpunga, taamani pisivunga. Tassa taamaapput. Ippassaq kaffisoriartortut ilaat. 72-imi. 57-imi. 57-imi. 72-imi kjolissi. Kjolitaarisimasatik atorlugit isersimasunut takutissorlugit reklame kusaannapillut. Aserujaassimanermillu pinnaqaat atortuarlugit. Nuannersorujussuupput tassa utoqqasaat massakkut taamaasiorput. Qangami aamma anaanaga peqartuartarami assigiinngitsorpassuarnik soorlu ataataga aamma inuugallarmat suna tamaasa pigisaramik. Tuniniartarami. Taakku assut nuannerput ippassaq taamanikkut pisiaminnik atorlutik isertut. Ila nuanneq. Nuannaarut. Assut.